Azul fell-awen ay imeddukal, azul fell-awen ɣer tedwilt-nwen n Mreḥba yellan hennum-is u hennum-iswen s wahilen s amerkanti yellan nessaram ad tesɛeddam yid-neɣ lewqat ḥlant, s lexṣuṣ deg wass-a yellan d ass ameqqran, netta d asedder n tlalit n Sidna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iḍ d ameqqran yellan f lǧalt n wayi, ad cnin wid inijiwen yellan usin-d si lwilayt n Tizi Wezzu, nehni yict d limam yellan aɣen yutlay f tɣawsa-ya, u yict akken netta yesqerray di tanawiya di Tizi Wezzu. F uneggaru ad nutlay f leɛwayed neɣ leḥwayeǧ, tiɣawsiwin i yellan tmugant deg usmekti d usedder n tlalit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. F umezwaru, ad nesmerḥeb s inijiwen-nneɣ. Anijiw amezwaru netta Burbiya Ɛebderreḥman, netta d aselmad di tanawiya di lwilayt n Tizi Wezzu. Merḥba yes-k. Merḥba yes-wen. بارك الله فيكم ɣef leɛraḍa-yagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣer-neɣ anijiw wis sin, netta d Yusef Zubar, d limam netta di lwilayt n Tizi Wezzu. Azul fell-ak. الله يسلمك، بارك الله فيكم. Tanemmirt-nwen. Mass Burbiya, mi lexs ad nutlay f lmunasba-ya tameqqrant, ma tɣawsa tamezwarut yellan, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tutlayeḍ qli f lxeṣlat n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tagi d tagnit yelhan mliḥ, igerrzen, s lxuṣuṣ tettuɣal-d kul aseggas, ma d-yas aggur n Nnbi ucbiḥ, umi qqaren Rabiɛ Lawel, qqaren-as Rabiɛ Lanwar, yeɛni d aggur igerrzen, yelhan, yesmektay-d Nnbi ucbiḥ, ma yella ur t-nettu ara, ur t-nettu ara yal ass. Walakin d lmunasaba-yagi, ilaq ad nernu, ad nwali amek yella Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ mi t-id-iceggeɛ Rebbi subḥanu, d tafat n ddunit. Axaṭer di lweqt-nni, di zzman-nni, d ṭṭlam i yellan, llan medden di lǧahiliya. Rebbi isuffeɣ-d lumma i yellan di lǧahiliya ar tafat. Nnbi, lxiṣal-ines aṭas. Rebbi subḥanu di Lqur'an deg wawal-is, ixtar-d yiwet laya, icemmel-d, ijmeɛ-d irkel laxlaq-ines, mi d-inna: "وإنك لعلى خلق عظيم". D Rebbi i t-izekkan, d Rebbi i d-innan belli atan yewweḍ Nnbi-agi ayen ur yewwiḍ ara yal lɛebd uqbel-is, llan lanbiya. Walakin Sidna Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka tudert-is i yimdanen, d netta i d-iqqaren: "خيركم من كان أنفع للناس". Nnbi ucbiḥ iwerra-d, amek i qqaren, liman yeṣfan. Yewwi-d liman, iwerra-d ayen i ilaqen ad t-nexdem, ayen ilaq ad neǧǧ. Iwerra-d abrid d ṣṣiraṭ lmustaqim, ɣef wagi d-iqqar aṭas n layat neɣ n laḥadit: "Ayen i wen-d-wwiɣ, tebɛem-t. Ayen i wen-d-nniɣ ur txeddmem ara, ur txeddmem ara." Nnbi ucbiḥ yella iḥemmel akk ayen yelhan. Nezmer ad d-nefk akkagi kra n lumuṛ, wala rubbama ad d-nuɣal ar lmewḍuɛ mliḥ s ttefṣil. Yella iḥemmel ttafa'ul, iḥemmel lxir, yella yettɛawan, yella yettẓuru-d wigad ihelken, yettẓuru-d wigad issen, كان يزور المريض. Yella Nnbi ucbiḥ iḥemmel ttafa'ul, iḥemmel toujours l'espoir, ttafa'ul, ikreh ttaca'um. Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: "Lǧar, balak lǧar, balak lǧar." Lǧar axaṭer yesɛa azal ar Rebbi subḥanu. Idan, ma d-as akkagi, yeɛni tagnit-agi, nesmektay-d aṭas, aṭas laxlaq-agi n Nnbi ucbiḥ amek yella. Yeɛni Nnbi yella yettḥubba tiɣawsiwin yeqqnen ɣer lxir. Tanemmirt-nnek, ustad. Ustad Mass Yusef Zubar, ma yella sseqsiɣ-c, mata, amek neqqar, lɣerḍ si liḥtifal-aya? Ayɣer liḥtifal-aya? بارك الله فيك. Tazwara, ad nini i yigad i ɣ-d-yettwalin taggara, sslam Rebbi d ameqqran fell-awen. Tis snat, بارك الله فيكم على هذه الحصة. F lḥiṣṣa-agi i txeṣṣem s lmunasaba-agi lɛaḍima, iḥtifal s Mawlid Nnabawi Ccarif. Ama yeɛnan aseqsi-inek, fi lḥaqiqa ma d-as akkagi lmunasaba n Rasul, n Mawlid Nnabawi Ccarif, ilaq ad nẓer belli akken d-izwar umatneɣ, yeɛni ustad-nneɣ ɣef, mačči d tisiti i nettu Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yuzzi gar sawen-nneɣ, nettadder-it-id, nsell-as. Ma i d adan, yettwadder-d yisem n Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akter n 10 tikkal. Mi ara nxeddem taẓallit, liqama diɣ kif kif. Mi ara neẓẓal, nettadder-it-id. ma nextem, yeɛni, تحية الله الزاكية الطيبة صلوات الله, à la fin s-is ad nextem, yeɛni, s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Walakin tusa-d lmunasaba am tagi, هي وقفة, d yiwet, الإنسان يقف مع ذاته, ad yeqqim akked yiman-is, ad iḥaseb iman-is, est-ce que laxlaq-agi d-yudder ustad-nneɣ, est-ce que llant deg-neɣ. Xaṭer akken d-yenna ccix-nneɣ, Ṛebbi subḥanu ur t-id-iweṣṣif ara s lǧamal, ur t-id-iweṣṣif ara s cci n ddunit, wa innama iweṣṣef-it-id s laxlaq, s ttrebga. U ḥetta Ɛica, ad irḍi Ṛebbi fell-as, asmi s-steqsan, nnan-as: "D acu d laxlaq n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم؟" Yenna-as: "كان خلقه القرآن." Yeɛni ayen i s-id-yumer Ṛebbi subḥanu di Lqur'an Lɛaḍim, ad t-naf Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeǧsed-it di lwaqiɛ. كان قرآنا يمشي فوق الأرض. U tin yernan ɣur-s, yefka-yaɣ-t-id Ṛebbi subḥanu d lqudwa, xaṭer ayen iferqen akk di lanbiya yejmeɛ-it-id di Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ur nezmir ara nekkni ass-agi, matalan, ad neqtadi s Ɛisa عليه السلام كزوج. Ayɣer? Xaṭer ur yezwiǧ ara. Walakin Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم nezmer ad neqtadi yis. Tagi d yiwet. Tamsalt nniḍen diɣen, d نوع من الشكر لله عز وجل. Xaṭer milad n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم في الحقيقة هي milad, d milad الرسالة. Nnur. D nnur. Yefka-yaɣ-d tafat, i ara nwali kra n lxir i iwala ad yettnefeɛ lmujtamaɛ, wa yenfeɛ lumma, ad naf yumer-aɣ-id fell-as, yumer-aɣ-id ad neḍfer deg-s. Kra ayen ad d-yawin lmaḍerra, ama i nekkni, ama i lmujtamaɛ-nneɣ, diɣen yenha fell-as. D netta i d-yennan: "Ayen i wen-id-umreɣ, ṭṭfet deg-s ayen umi tzemrem, ayen i wen-id-nhiɣ, xḍut-as, ǧǧet-as." Ṣafi, ass-agi taxelqit merra, lukan ad ṭṭfen deg ugerruj-agi, di lmirat n nnubuwa, lmirat i d-yeǧǧa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, tili ad ḥussen, yeɛni, i ssaɛada, u ad ḥussen i lehna, u ad d-nini belli ulac ssaɛada, ulac lehna, mebla wayen i aɣ-d-yeǧǧa Ṛebbi subḥanu, wayen i d-yeǧǧa Nnbi ucbiḥ imnewwer صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Ma yemmal nqum ad nini belli lalit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, netta tfawt nniɣ yellan s tergyudan si hallast ɣer nnur, ɣer tfawt. Ustad, ma steqsiɣ cmet amek yettwala ccreɛ di liḥtifal-a neɣ di lmunasaba-ya? بارك الله فيك. Lmunasaba-agi tura d lferḥ, axaṭer ad s-nsemmi lmunasaba neɣ d lɛid. Lɛid acu ixeddem yiwen? Iferreḥ. Lǧumuɛa d lɛid. Inselmen, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d الجمعة عيد. Fa, fi lḥaqiqa, ma d-nini lmawlid nnabawi ccarif, d lferḥ. D lferḥ ad nefreḥ. Yiwen ma yefreḥ, acu yexdem? Ad icekkeṛ Ṛebbi subḥanu. U kayen ay tcekkreḍ Ṛebbi subḥanu, d lɛid, fi lḥaqiqa. Nnbi ucbiḥ asmi s-steqsan ayen tettuẓameḍ deg wass n letnin, acu sen-yenna? Yenna-yas: "هو يوم ولدت فيه." Yenna-yas: "Winna d ass i d-luleɣ, luleɣ deg-s." Idan Nnbi acu yexdem? Icekkeṛ Ṛebbi subḥanu s ṣṣiyam, s ṣṣawm. Idan ma d-nini amek yettwali ccreɛ di lmunasaba-agi, ccreɛ yeqqar ilaq ad neḥyu lmunasabat. U aṭas n layat anda Ṛebbi ɛezza wa jalla i d-iqqar: "وذكرهم بأيام الله، وذكرهم بأيام الله." Laya-agi acu lmeɛna-ines? Dekker ya Muḥemmed lumma-inek s kra n wussan, ussan, yeɛni, xulfen ussan nniḍen. Ur nezmir ara ad d-nini talalit n Nnbi ucbiḥ kif kif akked ass nniḍen. Am kra n wussan at yesɛan azal, azal-agi yesɛa, ass-agi yesɛa azal ameqqran. Ɣef wacu-agi liḥtifal, lmeɛna-ines dagi d lmunasaba ad d-neḥyu i wakken ad d-nuɣal ar ubrid-is. Amek i d-iɛedda, yehder-d fell-as cwiya Ccix Limam, ad d-nuɣal ar ubrid-agi n Nnbi ucbiḥ. D wagi d lmunasaba. Lmunasaba-agi tani ad nefreḥ. Ur yezmir ad k-yini yiwen ad neḥzen. Amek ad neḥzen mi d-ilul Nnbi ucbiḥ? Ur netteḥzan ara, ad nefreḥ. U Nnbi ucbiḥ, Ṛebbi ixtar-d ass, netta i t-id-ixtaren. Ṛebbi ixtar ass anda ilul Nnbi ucbiḥ, yawm l-itnayen, akkagi, 12 Rabiɛ l-Awwal, akka, d ass-nni qqaren-d imusnawen n ssira, mačči deg yiwet tektabt, aṭas n tezmamin, anda yusa-d belli i lweqt-nni texsi times i yellan ɛebden-tt Lfurs, i yellan di lǧiha n Lfurs. Texsi times. Llan kra i d-yennan ula kra iɛebden ṣṣulban di lǧiha n Ṛṛuman, Ṛṛum, ɣlin-d, ɣlin-d, ɣef ayɣer? Axaṭer amzun atan ilul-d yiwen n nnur, iwweḍ si Mekka Lmukerrama, iwweḍ ɣer lǧiha n Uṛupa ḥaliyan, umi qqaren Lfurs Asya neɣ Ṛuma ḥaliyan. Yeɛni, amek i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d belli ddin-agi ad yaweḍ kul amḍiq. Fa ad nẓer belli liḥtifal neɣ liḥya n lyawm-agi umi neqqar nekni yawm lmawlid, ula d nekni s Leqbayel, amek neẓra, ma d-ilal yiwen deg wass lmulud, nsemma-yas Mulud. Mulud-agi d isem deg ismawen, yeɛni Leqbayel isemma-yin. Ɣer wass n tlalit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Akkagi, yettwaced ar tlalit n Nnbi ucbiḥ, i wakken ad nmarki, i qqaren, ad nseǧǧel, ad ngemmen, ad nseǧǧel ass-nni, axaṭer ass-nni d ass ixulfen ussan nniḍen, d ass yelhan, d ass n lferḥ, ala win iḥemmlen Nnbi ucbiḥ ad k-d-inin ula ad tferḥeḍ deg wass-nni. Nekni d acu ayen nexdem d lferḥ. Tura llant lumur, wala rubbama ad nuɣal ɣur-s, ula ad t-ixdem yiwen axaṭer-nni d ṭurrut, walakin ayen yelhan. Tura ma yella nuɣ-d lḥaǧa i warrac deg uxxam, ur iṭurrun ara, ṭabɛan ad d-nini ur iṭurrun ara, neɣ nxemmem-asen-d lḥaǧa s lferḥ. Nefreḥ. Nniya-agi, annect-inat. Atan yiwen n lmucrik min aɛmam Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, s leɛmum-is, asmi i d-ilul Nnbi ucbiḥ, yebra-yas yiwet n taklit, une esclave, yebra-yas, yefka-yas lḥurriya-ines, s lferḥ i yefreḥ s talalit n Nnbi ucbiḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d belli Ṛebbi subḥanu as-ixfef cwiya di times n leɛtab, axaṭer yefreḥ s tililit-inu. Idan nekni d inselmen, awla ad nefreḥ s wass n tlalit n Nnbi ucbiḥ i d-iwwin tafat i ddunit merra, mačči kan di cibh lǧazira lɛarabiya, atan tewweḍ-d ar kul amḍiq, tewweḍ-d ar ɣur-nneɣ, u Ṛebbi isemma-yas wagi laqad manna. Manna d lmen, yeɛni iḥemmel-iken aṭas a lɛibad merra, mi wen-d-iceggeɛ Nnbi ucbiḥ-agi. Nta ass-agi, lḥemdullah, lislam atan yewweḍ ɣer tmura akk. U imselmen iḍ-a, yeɛni, ttwejjaden iman-nsen, smektayen s yiḍ n tlalit-nnes. Nulli-d ɣer-k, ustad, f ayɣer liḥtifal-a? Liḥtifal-agi, ayɣer ad neḥtafel s Lmawlid Nnabawi Ccarif? Ad neḥtafel xaṭer tagi d yiwet ddikra, akken d-yenna ccix-nneɣ, ddikra s wazal-is, s lqima-ines. Ad neḥtafel yaq s ṭṭariqa i d-ifka, yeɛni, ccreɛ-nneɣ. S ṭṭariqa ixulfen ara, yeɛni, ccreɛ. D ṣṣeḥ, ma nwali lwaqeɛ-nneɣ, llant kra leḥwayeǧ, awah Ṛebbi, lukan imdanen, yeɛni, ad xeffen deg-sen. Matalan, ma as-xedmen, matalan, timeḥraqatin. Timeḥraqatin-agi, meḥraqat, leḥwayeǧ, yeɛni, i yesɛan lmaḍerra tamezwarut d ttebdir. U d ddin-nneɣ, teẓram, yeɛni, neẓra Ṛebbi subḥanu yawm lqiyama, asmi ara ɣ-iseqsi kul ḥaǧa, ad ɣ-iseqsi yiwet yiwet, walakin ma ad d-taweḍ temsalt n lmal, ad k-iseqsi s sin iberdan. Anda t-id-tkesbeḍ, anda t-tnefqeḍ. Fahiya amana, yeǧǧa-t, yeɛni, gar ifassen-nneɣ. Ṣafi, lɛebd ma ad d-yawi idrimen, ad d-yawi idrimen, ad d-iɣer timeḥraqatin-agi, atan ibedder idrimen-is. U d ttebdir yugi-t ddin-nneɣ. U tis snat, anwa lmaḍerrat i d-ttawint? Acḥal n wid, acḥal balak tmeṭṭut yellan s tadist, teɣli-as-id tadist, ssebba-ines d tameḥraqit-agi. Acḥal n wid balak llant, ufan-d iman, llant ttwayin, ufan iman-nsen ur ttwayin ara. Acḥal n wid balak uɣayen, yeɛni, teǧǧa-d lmaḍerra di lǧessa-nsen, wa ɣayriha, ila axir min, yeɛni, lmaḍerra i yesɛa. Walakin ṭṭariqa ma yella, matalan, tusa-d lmunasaba am tagi, ilaq ad k-id-yenna ccix-nneɣ, ilaq ad nefreḥ, ilaq ur tt-nettaǧǧa ara ad tɛeddi kan akka, ilaq ad nenneḍm ma lmaniɛ, ma ad nejmeɛ, matalan, daxel n lǧameɛ, ad d-nemmekti ssira-ines, ad d-nejbed lɣaci, ad ten-ncudd ɣef ḥaqa'iq n ssira nnabawiya, risala lmuḥemmadiya, ad nɣer awal n Ṛebbi, ad nɣer, yeɛni, ssira-ines, nezmer diɣen ad nenneḍm musabaqat fikriya, ama di Lqur'an, tecjiɛ ḥafaḍat Lqur'an s lmunasaba am tagi, icebba-yi Ṛebbi, wallahu aɛlam, annect-agi akken d-nnan lɛulama, nesɛa lajer f annect-agi, ilaq ur tettɛedday ara kan akkagi lmunasaba-agi, mebla ma nesteɣli-tt, mebla ma nestetmer-itt di ddeɛwa ila Allah ɛezza wa jall. U ta lǧameɛ ɣer-s ddur d ameqqran di tɣawsa-ya. Anɛam, ih. Tanemmirt-nnek, ad uliɣ ɣer-k, a Ustad Ɛebderreḥman. Henni d Rrasul d lqudwa i yimeslmen. Fkan tɣawsa, yict si tɣawsiwin i yellan, yeɛni, lazem ad tent-nتبع di. بارك الله فيك. Wagi d aseqsi s wazal-is. Fiɣer xaṭer Ṛebbi subḥanu i d-iqqaren: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. yeqqar-d atan Ṛebbi iceggeɛ-awen-d yiwen ad t-tebɛem. Si amek i qqaren akkagi, wagi c'est un prototype s trumit, yeɛni d lmatal ad netbeɛ di kulci. Deg wacu, ṣaḥiḥ, tagnit am tagi ur nezmir ad nehder kullec, ad d-nawi kra n lumuṛ anda. Tamezwarut di liman-ines. Ṛebbi subḥanu icekkeṛ-d liman n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yella ur yeccetka ara i yimdanen, yella iḥemmel ma iwala yettuɣal ar Ṛebbi subḥanu, ma yesteqsi, yesteqsay Ṛebbi subḥanu. Ur yettruḥu ara ɣer uẓru ad t-iɛbed, neɣ ɣer ccejra, neɣ ɣer lɛebd. Iɛbed Ṛebbi subḥanu. Ma yella di tẓallit, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettxaceɛ i tẓallit-ines. Yella yettaweḍ anda rubbama yettru s lxucuɛ, s nniya i yettẓalla, ur yettẓalla ara i medden. Taẓallit-ines tgerrez mliḥ, taẓallit n Nnbi ucbiḥ. Ilaq ad t-netbeɛ di tẓallit-ines. Yettẓalla s leɛqel, yettili naḍif, yettṭahara. Ilaq ad nili nekkni nzeddig, ma nqerreb ar Ṛebbi subḥanu. D netta i d-iqqaren belli ṭṭahara niṣfu liman, d nneṣ, d azgen n liman. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad t-netbeɛ di laxlaq, anda i d-nezwar awal, nenna-d belli armi yenna-d, asmi s-nnan keččini a Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu d-terniḍ aṭas di ddyanat i iɛeddan? Yenna-d: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Iceggeɛ-iyi-d Ṛebbi i wakken ad kemmleɣ, i wakken ad d-awiɣ akk laxlaq i d-yeqqimen, ladab. Aṭas n ladab i yella. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesɛa ladab annect-ilat, yella ur ireggem ara. Nekkni tettwaliḍ tura ad tafeḍ yiwen ireggem i tmetti, yessexṣar awal, awal n diri. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam لم يكن لعانا, ur yettelɛan ara. Yeqqar-d lleɛna-agi d lḥaǧa n diri. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella mutawaḍiɛ. Illa ma yadfek gar imecṭaḥ, yettaẓ ɣur-sen, yettaṭṭaf sufella uqerru-nsen, yettawi-ten akkagi, yella yettḥemmil-iten akkagi, yessudun-iten, yettawi-ten-id d tama-s. فكان متواضعا. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesɛa ttawaḍuɛ aṭas, aṭas, il est modeste. La modestie, yeɛni yella d lɛebd, yeɛni iḥemmel aṭas, aṭas ad yettwaḍeɛ. Ula d lmakla merra, merra, tagi mačči kan d ssunna, d laxlaq i t-yerran ur yettkebbir ara ɣef wiyaḍ. Illa ma yella iḍurr-it yiwen, yeqqar-d keččini ur tettḍurru ara. اتبع السيئة الحسنة تمحها. Ma yella yiwen ixdem-ak ccer, keččini xdem-as lxir. Akkagi ilaq ad nili. Nnbi ucbiḥ, am lǧar-nni d awday, d ayahudi, yella ixeddem-as ccer. Walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ixeddem-as lxir. Yella ɛmer i s-yerra ccer i s-ixdem. Asmi yehlek lǧar-agi-ines d awday, iruḥ iẓur-it-id Nnbi ucbiḥ. Akkenni iḍurr-it, u mačči d ineslem. Mi t-iwala yewhem, amek wagi teṭṭurruɣ, u ass-agi yusa-d ad yi-d-iẓur. Akkagi d laxlaq-agi ad d-neḥyu ass-agi, ass-agi d tafat-agi i ilaqen ad tili deg, amek i d-yezwar awal, كان خلقه القرآن. Ayen illan di Lqur'an, ayen illan di lḥadit, nettwali-t akkagi ar Nnbi ucbiḥ. Akkagi ilaq ad nili, ad netbeɛ abrid n Nnbi ucbiḥ. Tanemmirt-nnek. Ustad Ɛebderreḥman yenna belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam illa ɣer-s ladab timeqqranin yelzem ad t-netbeɛ. Mata ladab lmuslim, matalan, amedya, yict ad yedker zdat-neɣ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Awal li yezwar-d deg-s, yeɛni namadij taɛamul Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akk d ɣir-ines, yeɛni lukan ad nejbed awal, yeḥwaǧ aṭas n lweqt. Walakin nezmer ad nefk kan akkagi beɛḍ neḥwaǧ-it. Ɛla kull neḥwaǧ akk laxlaq-agi n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neḥwaǧ akk ttaɛamul-agi i yettɛamal Ṛṛasul كمربي، كداعية, yeɛni, walakin ad nefk kan ayen i ɣ-yesmeḥ, yeɛni, lweqt. Matalan, taɛamul Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam مع أزواجه, tella yiwen lḥadit, yerwa-t-id Imam Tirmidi عن عائشة, ad yerḍi Ṛebbi fell-as, yiwet tikkelt ikcem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar uxxam, yufa Ɛica, ad yerḍi Ṛebbi fell-as, tettru. Umbeɛd dɣa yenna-yas: وما يبكيك؟ Yenna-yas: ayɣer tettruḍ akka? Yenna-yas: سبتني فاطمة. Ḥadit, yenna-yas: tesseb-iyi-d Faṭima. Faṭima-agi d yelli-s. Muqel kan amek i iɛuleǧ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tamsalt am tagi. Lukan d nekkni, matalan, ad tt-id-nesqeṭ lwaqeɛ-nneɣ, balak mačči akka i nɛamel. Ya imma ad truḥeḍ ad txedmeḍ ar uxxam, ya imma ad trewleḍ, neɣ ya imma ad tefkeḍ lḥeqq i yiwen, wayeḍ ad terreḍ rrif, walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yewwi-d yelli-s Faṭima, yenna-yas: يا فاطمة, yenna-yas: est-ce que tḥemmleḍ-iyi nekkini neɣ xaṭi? Yenna-yas: بلى يا رسول الله. Yenna-yas: est-ce que teẓriḍ belli nekkini ḥemmleɣ Ɛica? Yenna-yas: بلى يا رسول الله. Yenna-yas: ihi s adafella, Ilaq ayen ḥemmleɣ ad tḥemmleḍ. Umbeɛd Faṭima d fell-as, yenna-yas s ad afella, ur ttqayeɣ ara, tɛuhed-it, ur ttqayeɣ ara, yeɛni ad aduɣ, neɣ ad s-iniɣ yir awal i Ɛica. Nekkni, aytmaten, lmaɛani am tigi neḥwaǧ-it di lwaqiɛ-nneɣ. Neḥwaǧ, yeɛni, ad netɛamel akkagi. Matalan, namudaǧ wayeḍ, yiwet tikkelt ikcem yiwen aɛrabi. Ncuf, yeɛni, منهج الدعوة إلى الله عز وجل، وما أحوجنا، neḥwaǧ lumuṛ am tigi. Yiwen aɛrabi iger aman n tasa, أكرمكم الله, daxel lǧameɛ. Umbeɛd ṣṣaḥaba, ad yerḍa Rebbi fell-asen, yeɛni, rfan. Ayɣer ad txedmeḍ cci-agi deg uxxam n Rebbi? Umbeɛd yenna Rasul صلى الله عليه وسلم ikcem-d, cektan-as ṣṣaḥaba i Rasul صلى الله عليه وسلم, muqel acu yexdem umexluq-agi, d acu s-yenna Rasul صلى الله عليه وسلم? Yenna-as, ḍeggret-as kan aman. Umbeɛd aɛrabi-nni tanaffes, asmi iẓul, yenna-as, اللهم ارحمني وارحم محمد, ama wigi ur ten-ttreḥḥim ara. Umbeɛd Rasul صلى الله عليه وسلم yenna-as, لقد ضيقت واسعة. Yenna-as, ṛṛeḥma n Rebbi subḥanu ur tettawi ara kan sin lɛibad, wa innama tettawi, yeɛni, aṭas n lɛibad. Ṣafi, nekkni, aytmaten, neḥwaǧ i lmaɛani-agi, neḥwaǧ ttaɛamul-agi, surtout في تغيير المنكر, surtout الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Rebbi subḥanu di Lqur'an lɛaḍim yenna-k, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. هذا هو المنهج n ddeɛwa إلى الله عز وجل. Tanemmirt-nnek, a Ustad. Ma yella neqqel ɣer Nnabi صلى الله عليه وسلم, ad naf aṭas imusnawen illan ketben fell-as, aṭas imusnawen s lexṣuṣ n ddin. Cekk wwin ketben-d qli f Neṣṣaḥ, yella yiwen d asefru, yeɛni, yewwi-t-id wagi yiwen d amedyaz akkagi, yeɛni, di lanacid-ines akkagi, yeɛni, yettweṣṣi-d, axaṭer zik teẓriḍ, nekkni s Leqbayel, ma yili tajmaɛit tebda, qbel ad tehder, ad s-inin ṣelli ɣef nnbi, ṣelli ɣef nnbi. Wagi d ladab ameqqran i d-wwin Leqbayel uqbel ad bdun, ad frun tamsalt. Ma yili yiwen wugur, ma yili un problème, kan bɣan ad t-frun, ad d-jemɛen lɛuqqal, ugad yeɛni yesɛan tamussni, ad d-mlilen akka, uqbel ad ihder yiwen, ad s-inin ṣelli ɣef Ṛṛasul. Armi yuɣal wagi ccɣel, c'est une règle, yuɣal d yiwen n lamer, ur zmireḍ ad thedreḍ bla ma tenniḍ اللهم صل وسلم على رسول الله, ad tebduḍ ad thedreḍ. Yeɛni d lḥaǧa yellan yelha. Afagi yewwi-d yiwen, ma yella ad nɣer cwiya s-yes. Ad nɣer cwiya s-yes. Wagi yeqqar-as, ṣelli ɣef nnbi, Ṛṛasul aḥnin, amceffeɛ di lumma-s, kra yellan d lmumnin, widak yeṭṭfen di ddin, kra ibedden kul ass, wigad ibedden kul ass, yeɛni widak yettẓallan, bedden i Ṛebbi subḥanu. Ṣelli ɣef nnbi Muḥemmed, صلى الله عليه وسلم, win yumnen s-yes icehhed, yedda deg ubrid n ṛṛeḥma, yeɛni win yewwin abrid n nnbi ucbiḥ, itbeɛ abrid-is, atan yewwi abrid n ṛṛeḥma. Yernu yeqqar-as, ṣelli ɣef nnbi Ṛṛasul, kra yellan d lɛuqqal, win yesɛan leɛqel, daymen ad yet'eddeb akked nnbi ucbiḥ, ad yeẓẓalla fell-as. Ucbiḥ bu zzin d ulekmel, xaṭer nni Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettwaxleq-d amek ilaq, amek yeɛni yebɣa netta. Lqur'an fell-as i d-inzel, xaṭer Ṛebbi yenzel fell-as awal-is, Lqur'an. Kra win yumnen yis seg wul, ur yugad ma yeḥṣel. Yeɛni ma yella yeḥṣel, ma yella yumen s Ṛṛasul, Ṛebbi ad t-id-isellek. Lmeɛna-ines, ur yeḥṣil. Ṣelli ɣef nnbi lmumnin s lǧemla, meẓẓi i meqqar. Yeɛni ama meqqar, ama mecṭuḥ. Ad yetɛellem yiwen, ma yessel akka, nekkni tagi d ayen iruḥen. Merra, merra, ad tafeḍ aqcic amecṭuḥ, ur yessin ara akka, ad s-nesteɛlem, ma yessel Muḥemmed, ad d-yini صلى الله عليه وسلم. Akka i yesteɛlim Leqbayel zik. Yenna-yak, ddunit s lsas, d netta i d ddin, yeɛni lsas n ddin d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, bla Ṛṛasul ulac yeɛni lsas. Ncallah a ɣ-yenfeɛ uḥnin ɣer lɛiqab a ɣ-d-yesser, yeɛni as-iqqar belli ma yella numen s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yawm lqiyama Ṛebbi ad isexfif fell-aneɣ lɛadab, ncallah. Tanemmirt-nnek. Ustad, ma yella nutlay f ddur n imawlan-nneɣ, neɣ imawlan n imecṭaḥ, bac ad ḥaḍan f lɛadta, neɣ f usmekti n tlalit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ssual-agi, yeɛni, wajih, u ssual neḥwaǧ-it aṭas, yeɛni, d ṣṣeḥ, ilaq nekkni ass-a, imawlan-nneɣ, neɣ akk kra n win yesɛan dderya, ilaq ad ẓẓun lḥubb n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم deg-sen. di temẓi. Xaṭer ass-agi ma nwali lwaqiɛ-nneɣ, ad tafeḍ ameẓyan neɣ amecṭuḥ yessen balik ttarix ujuwer neɣ ttarix baɛḍ ccexsiyat akka, walakin asmi ad d-taweḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, balak yettu. Ur yessin kra aṭas fell-as. Voilà. D'ailleurs, même lɣaṛaḍ, d'ailleurs, ssalafuna ṣṣaliḥ yenna-d, yella yiwen uṣeḥbi qqaren-as Saɛd ibn Waqqas, yenna-yas, kunna, ma yenna-d yiwen wawal, yenna-yak nella nesteɛlim dderya-nneɣ maɣazi n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akken i nseḥfaḍ Lqur'an. Ayɣer nutni ɛacen-tent, u nutni ḥefḍen-ten. Nekni ilaq ad neḥyu lecɣal-agi, ad nessken d acu d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i yuy, ayɣer i t-id-iceggeɛ Ṛebbi subḥanu, amek i yettɛeddib, amek i yettɛamal. Ass-agi ma ad d-tafeḍ, ma as-teḥkuḍ i mmi-k neɣ i yelli-k belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di tikkelt yella di sufella n lmenber, iwala Ḥasan d Lḥusin leḥḥun-d akka, yiwen iɣelli, wayeḍ ad ikker, ad iṣubb di lmenber, ad iḥen i d-iḥeḍren akkagi, annect-agi ad teẓẓuḍ lḥubb n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wulawen-nsen, ass-a ad yimɣur, ad yeḥmi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad t-iḍuɛ. Ilaq dagi mes'uliyat ljamiɛ, mes'uliyat lawlad, mes'uliyat di ttaɛlim, mes'uliyat liɛlam, afus deg ufus, nezmer yeɛni ad nɛiwen, ad neḥyu, ad neẓẓu lḥubb n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg wulawen n dderya-nneɣ. Tanemmirt-nnek. Acu kan, Ustad, ma aɣerbaz akken taɣer-s dduṛ d ameqqran. Acu? Ṣṣeḥ, barakallahu fik. Tura, iɣerbazen agi nettwali, ama deg umezwaru, ama deg ulemmas, ama win i d-yettasen, yeɛni, di umeqqran tanawi, yeɛni, n ṣṣeḥ, fi lḥaqiqa, lḥemdullah, nekkni, yeɛni, d inselmen, ula d isqamuyen iɛlayen deg wannect-agi, llan, yeɛni, yella steɛlimen amek ay yeẓẓal, yeɛni, yiwen ad yebdu ad yetbeɛ baɛḍ min lɛibadat, kra n laxlaq n nnbi ucbiḥ, ad truḥeḍ ɣer iɣerbazen irkelli, ad tafeḍ, yeɛni, ttawin-d, yeɛni, lumuṛ-agi d-newwi akka ass-agi nekkni, ad tafeḍ yella, yeɛni, ur ferrṭen deg wannect-agi, ula d ccuyuxat atan ɣran, ad tafeḍ, yeɛni, di tesdawit, yesɛa une licence n ccariɛa, ad iruḥ ad isɣer, yeɛni, ssira n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek ilaq, mačči am zik, tella tmussni, llan, yeɛni, yesɛa ddew, amek i d-yenna gma-tneɣ, yeɛni, kul yiwen yesɛa, amek i qqaren tura, yiwen n lwaǧeb ad t-ixdem, i wakken ad naweḍ ar, ɛla laqal, amek i qqaren kagi tura, ad nesɛu kra, ur d-neqqar ara yakk laxlaq n ladab n nnbi ucbiḥ, ma nesɛu kra laxlaq n ladab ad d-yerren rubbama aṭas ɣef temsalin u aṭas n wuguren ay iruḥen. Xaṣṣatan amek i d-yenna gma-tneɣ. Ma yella lwaldin xeddmen akka, ccix di leqraya deg uɣerbaz, yettkemmil, d lḥaǧa yettkemmil, i wakken ad yaweḍ aqcic ad yetturebba ɣef leḥmala n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u kadalika ɣef utbeɛ deg ubrid-is, lḥaǧa yeɛni yelhan mliḥ igerrzen deg wannect-agi. Tanemmirt-nnek a Ustad. Ur ɣer-neɣ aṭas n lweqt bac ad nutlay, xaṭer tɣawsa yellan tameqqrant, lazem ad nutlay, lweqt ad tili lweqt tameqqrant, ur ɣer-neɣ lweqt labas. Awal-nnek aneggaru a Ustad. Awal-iw aneggaru ad t-xetmeɣ s yiwen lḥadit nnabawi. Yenna-ak Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى." Nnan-as: "ومن يأبى يا رسول الله؟" Yenna-yas: "من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى." U ṭṭaɛat n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur yekfi ara kan ad neḥyu kan ddikra-agi, wa innama yeɛni lmaɛani-agi, laxlaq akk i d-iḍekkeṛ lustad-nneɣ, ilaq ad tt-nǧessed fi arḍ lwaqeɛ bac ad nekcem di ṭṭaɛa n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u bac ad nili min ahl lǧenna, in ca Allah, yawm lqiyama. In ca Allah, tanemmirt-nnek, a Ustad, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tqebleḍ lɛerḍ-nneɣ, tanemmirt-nnek. Ustad, awal-nnek aneggaru. Nekkini, yeɛni, amek i neẓra Ḥessan ben Thabet yewwi-d yiwen cciɛr ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nessen-it, yeɛni, meqqer mliḥ. Nekkini wwiɣ-d sin tlata akkagi s teqbaylit, rriɣ-ten-id akka s teqbaylit, anda yeqqar-d belli Nnbi, amek i d-ilul, amek i d-ixtar Rebbi isem-is, amek i, nniɣ-as, am kečč, leɛmer walant wallen-iw. Yeɛni, allen, leɛmer walan yiwen am Nnbi. Ulac tameṭṭut i d-yesɛan ucbiḥ i k-yifen. Tluleḍ-d bla lɛib, amzun tluleḍ-d amek tebɣiḍ. Isemlal Rebbi isem-ik uged isem-is. Ma d-issawel lmu'edden ar tẓallit, ikkes-d Rebbi isem-ik s yisem-is ɛzizen, akken ad teɛzizeḍ. Netta d bab lɛerc lmeḥmud, sebḥanu, kečč d Muḥemmed ucbiḥ. Ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tanemmirt-nnek a Ustad, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I tikkal ad d-iggur, in ca Allah. Amin, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ama imeddukal, atayen ahil n Mreḥba ur yuc yettkemmal ihgar-nnun, ad nwella ad nẓer Ad neqqim deg uɣir n usmekti s tlalit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bṣeḥ war n lḥadit-aya, n lmadiḥ-aya d-igguren. Qqimet yid-neɣ.